Nos ta aki na All to Car pasobra Aruba Changan, e marca di auto cu ta cogiendo mercado rond mundo, ta presente tambe na Aruba. Anto awe nos ta aki pa asina nos mustra bo modelonan nobo. Ya riba caya tin hopi Changan ta moviendo, pero modelonan nobo ta sigui yega. Anto modelonan cu abo kier, manera por ehempel pick-upnan, doble cabina, 4x2, 4x4, anto diesel, turbo diesel, intercooler, ke men un kos nechi kompleto, manera bo ta mirando awor aki. Esaki ta djis un di nan. Esaki ta e Changan Hunter. Autonan ku ta kuminsá na 49.990. Imaginá bo un pick-up ta kuminsá na 49.990 florin, menos ku 50.000. Na unda bo ta haya auto aki na Aruba? Awor, shownan, mi ta invitá bo pa kuminsá kana, o kuminsá move, pa bo yega aki na All to Car riba LG Smith Boulevard. Dilanti e toren di Aruba Ports, einan e ta situá, anto bo por yega akinan, bo ta haya Angel Rojas kinan ku ta atendé bo, sera bo deal pa bo, banko ta finansiá i bo tin bo auto nobo nobo. Pero nos tin ku stòp di pick-up awe, pasobra nos tin hopi auto mas pa mustra bo. Pasobra e konan aki, e autonan aki paden i pafó, autonan espasioso, autonan bon, bon motor, anto 4x4 tambe, pa bo sa. Tin standard, tin automatic, ke men bo por kies kiko bo kier. Ya bo sa. Angel, konta nos un tiki. Bosonan ta rematando e dianan aki. Segun mi hasta na dado momento auto ta kaba, bo ta haya mas, bole kaba. Tin un demanda pa boso marka. Total, total. Mi ta menshoná bo e pick-up Hunter. Pick-up Hunter a trese un impakto hopi grandi di e momento ku el a yega, pasobra un diseño eksklusivo, diseño hopi hopi elegante. Aparte di esei tin un motor fantástiko. E modelo nobo ku a yega ta e modelo diesel 4x4 ku turbo ku ta kore ekstremadamente bon i ekonómiko. I tambe nos otro modelonan ta yegando. Nos ta hayando modelonan pronto pronto, modelonan di gasolin 2x4 automatic. Nan ta hopi kliente a pidi el i nan ta na kaminda. Mi ta spera, nos ta spera nan yega den mas o menos den 2 siman pa 3 siman i pronto nan t'ei. Boso prepará. Ya. Awor, esnan ku ta interesá por pasa akinan hasi un test drive? Wak, aktualmente nos no ta hasiendo test drive pasobra nos tin e autonan riba riba platform, pero nan por schedule, nos por papia riba esei, pero e autonan ta disponibel pa bo wak nan. Bo, auto nobo nan ta, nan por bin sinta den nan, wak kon komfortabel e ta. Korekto, korekto. Nan ta available pa bo mira, nan ta available pa bo wak e motor, bo wak interior, un interior eksklusivo, hopi elegante i kere mi, nan ta e prijs ta super, super rasonabel. Ya. Aparte di e pick-up nan aki, esnan ku kier bin, bo por sinta ku nan pa finansiamentu 100%, korekto? Korekto. Nos ta finansiando ku, nos ta trahando ku tur banko, tur banko lokal i aparte di esei, bon notisia ta ku tin banko ku tin hopi bon ofertanan ku interesnan hopi abou, awor ta e momento pa aprovechá e oferta aki. Ya. Awor, aparte di pick-up, bo tambe tin SUV nan. Manera ku nan tin un mas bunita mes ku mi kolega kaba di graba un ratu pasá. Si bo por konta nos un tiki riba e esaki. Pasobra e ta un di outonan hopi gusta, ta un auto tambe un Changan CS55 i ta un kos kompleto di kuero, etc. Mes por mira e imagennan, auto ku yen di features, masha bunita mes e auto aki ta. I kuminsá, pueblo, e prijs i e kalidat, esei ta konta. Konta nos. E bon ta ku den SUV nos tin un rango di diferente size nan. Nos tin esun top ku nos tin aktualmente ku ta e CS55. Nos ta hayando atrobe e Unity ku ta na kaminda. Aparte di esei nos tin e CS5 ku ta un modelo mas ekonómiko, mas pekeño. I nos tin e CS35 ku tambe ta yegando pronto. Ke men nos tin diferente modelo pa diferente gusto i pa diferente budget tambe. Esei ta importante pa nos duna diferente opshon na nos kliente. Ya. E colornan ta varia, ki color boso tin? Colornan ta varia. Actualmente nos tin diferente, nos tin e shinishi, nos tin e silver, nos tin e blanco, nos tin cora na bista, nos tin un oraño muy hopi bunita y diferente tono di shinishi. Awor si bo ta wak den e Hunter nos tin e color blue cu a yama a yama hopi atencion, tambe nan t'ey. Ya. Ban sigui kana aki pasobra apart di e SUV-nan aki 655, bo tin otronan tambe ku modelo un tiki mas chikito i ku tambe ta riba kaya kaba, pero aki bo por pasa mir'é, anto bo ta hañ'é nobo nobo de pakete. Esaki ta un CS 15. Sí, e CS 15 ta un modelo hopi popular. Nos tin hopi cliente cu ta coriendo cu nan riba Aruba, inclusive mi tin hopi cliente cu ta ta biba San Nicolas, aya bandanan, y nan ta bin playa constant tur dia y nan ahorro di combustibel ta fantastico. Mi ta por bisa bo cu nan ta yena un tank cu shen dies florin y e tanki ta wanta mas cu diesdos dia biniendo di pariba bayendo ariba bek. E ta e ta e ta basta basta razonabel. Basta razonabel. Y si nos sigui cana aki, esaki ta un auto un color masha nechi mes, un auto, wak su color ruman, wak su color y wak su paden, ah, cuero completo, nechi, ah, Dos ton. Dos, two tone, ke men pa bo tin un bista, no, un color nechi, two tone, cu su sientonan di cuero. Bunita cu su botonnan tur cos nechi nechi un cos digital un dashboard digital hasta touch screen patras hopi espacioso tin tambe e parti patras bo por pone bo carga cu bo cosnan full patras aki tambe ok bo por mira con espacioso ta full aki tras pa bo warda bo conan ke mencionan ta autonan cu awor aki ta cogiendo mercado ferozmente rond mundo y e ta na Aruba tambe. P'esei mes nos ta kuminsá na invitá bo pa bo pasa bishitá Alto Car aki pa bo bin mira e outonan bunita, outonan SUV, outonan ku ta nobo nobo i ku ta awor aki optenibel na Alto Car. Mi ta mira ku tin nan ku ta esunnan ku ta kumpra a kuminsá asta na 28.420 florin. Y asina ta sigui crece e autonan Changan. Correcto. Otro cos importante ta acorda mayoria di autonan aki ta bin con tecnologia hopi halto. Inclusive mi por bisa bo si e 55 bo por conversa cune, bo por dune commands, bo bisa bo ke pa e baha e glasnan pa bo, bo ta bis'el pa e baha e glas, e ta baha nan pa bo. E wiper, activa e wiper. Aparte di esey bo tin otro features electronic manera e camera 360 grado. Tambe bo ta wak e no solamente di banda, bo ta wak di ariba tambe. I si bo ke graba un momento dado pa un kasualidat un auto dal den dal den bo, bo ta djis primi e boton di grabashon masha rapido i ta ta safe e grabashon di e momento ei pa bo. I ora bo tin un bon backup pa seguro. Tremendo. I si nos kaba un tiki mas ki nan tin un di e pick-upnan tambe ku ta mesun Hunter pero e un otro koló ku tambe nos por mustra E comunidad di Aruba na momento cu nos ta canando akinan, bo por mira esaki ta un di nan, esaki ta un di nan, un di e shinishinan. E autonan aki tene ki, nan ta practicamente bendi y tin mas hende ta sigui bin y tin mas auto ta biniendo tambe. Pues ami kier pa bo pa bo mes wak e autonan aki, esnan cu ke yega akinan. Bosnan ta habrí pa nan? Ki ora bos ta habrí? Por supuesto. Wak, nos ta invita boso pasa serka nos. Nos ta habrí fui ocho or di mainta te seis or i media tardi, di djaluna pa djasabra. Dus, si bo bo no por bin den siman, bo no por bin un tiki mas atardi, bo ta bin djasabra trankil, bo ta dal un bo ta bin bishita nos, bin wak e produktonan i boso ta wèlkom serka nos. Ya. I Ban wak e motor un rato, djis cana ki tipo di motor es, por ehempel esaki tin angel, paso bo mes por splica un tiki, wak e auto aki, wak un bonites di un auto aki, ha, un cos fuerte riba caminda cu tin cu ta laga bo tambe bon protegi. Esaki ta un motor 2.4 turbo diesel di Changan, e ta un motor hopi eficient, su turbo ta duna un extra power, Kere mi ta un motor probá rond di mundu. Changan tabata un fábrika ku tabata fabriká, promé ku fabrika outo tabata traha motornan i parts i esei ta nan spesialidat. Y esaki ta motornan cu tecnologia worde usa den diferente marcanan manera Mitsubishi, manera Mazda, manera Ford y awonan nos tin nan den e autonan aki cu aparte di tur cos e ta un diseño di Peugeot. Peugeot di Francia a diseña e modelo aki, nan ta cooperá cu e compania Changan y de facto esaki ta un di e cooperacionnan di entre nan. Invitacion na e comunidad di Aruba pa nan pasa cerca bosnan, si bos ta constant pa nan pa atende nan mesora, pa contesta pregunta, laga nan mira e autonan, etcetera, etcetera. Sí, ora mi ta invita boso nuevamente pasa cerca nos. Nos ta di djaluna pa djasabra di ocho or di mainta te seis or y media tardi. Atrobe no ta solamente e showroom, nos tin e parti di servicio, e parti di parts. Nos tur ta trahando duro akinan pa duna boso e un caluroso bon bini y yuda boso den duna boso e miho advice den e parti di auto. Danki. Ta Angel Rojas aki na Alto Car Aruba Papiando ku nos i manera bo mes por mira esaki ta e modelonan ku awor aki ta hende ta loko kuné, pick-upnan, pasobra e preisnan i e kalidat di e outo ta loke ta trèk tur e hendenan trese nan bin kumpra nan outo. Outonan nèchi, 2.4, turbo diesel, intercooler, tur esei ta parti di e motor dje outo, outonan safe riba kaminda. Four by four tambe bo ta haya, four by two, automatic, standard, abo ta escoge y yega lihe. Bin busca bo auto aki na Alto Car pa asina bo tambe move den un auto safe y sigur ariba caminda. Nan ta warda bo, nan ta habri di djaluna pa djasabra cu nan personal atento cla pa yuda bo.